Hello Mising réngam, Dumsumi Konang YouTube channel sopé lékoda takamém kumríksudung. Odokké réngama nolu tatlaidung ngolukké Mising ao annyiko, Deben Taid odokké Sajon ko Doley émnam kou annydé, allong kokki Ayodhya bopé jatranam doyidém tu appíngé kintobong. Odokké bínyikké kapikan, édé doyidém ngo siro aiyopé nolum lubipé, bínyi supak kapé ildun, appídém supak nolum ngo video so lubiyé, odokké video sém agot bopé kamangodapé. Appíng takam nopé sémmíp lupa líkdung je, jiman pare video sém nolu like, comment, odokké share ko ibilang, odok kanupé kané takamdé channel sém subscribe panamdém ajjakosin mikpan suyoka. Odokké ngolu réngama video sém agotpé kalík polai. Réngama doyidé sémpé, ngolukké ojubla onam Mising ao annyiko, sahokiné Mising ao annyiko, allong kokki, ngoluk Okhom sokké, Ayodhya Ram Mondir bopé gídung, édé airupé mépopanam doyingé réngama ngoluk Mising réngam nokképé, odokké ngoluk ene kinnam mote, bulukké supak alé kokki gínamdé ekmang besi kikabong, édémpila ngoluk kinnam mote, bínyi supak aipé ngasotko adung, édé ngasot dokko némyémílo, bínyi appíngé kinnadung je bínyi bojéko kané éralokké bilongmang, bínyi gerade odok kíddíko aipé solimang, émpigélasin, bínyi ang pítatoném, ngoluk Okhom sokké Ayodhya bopé, ngolu méligo ladak je sok Ayodhya bopé alé kokki gíladak émnamongko luladak. Kintu practically gíné amidé, bí kenekua situationত yummém, rowom, kiman bipodor majedi bí Ayodhya bopé jatra korise, édé réngam arorupé mépanam doyingé. Édémpila, supak ngoluk kinkam mote jeneba, bínyikké budget dé bojéko kamang émdagai. Khub kom budgetত bínyi Ayodhyaloi jatra korisile. Édémpila, bínyikké jitu bomnam murkodé supak adayam ka émdak, odok ngoluk kinnam mote, bínyi médémípé dhorok lambélo taniyé ríksula, abar barniko, sékaiye donamko bidung, sékaiye barniko bidung, sékai barumko bidung, édémpé bulu supak soliladung. Ngolu asin sarorupésin dekko mébidung, doduné, tíduné, kapé dun, kapé duman, kenekua situationত ase, kapil dun, appídém ngolu mébidung Mising ommang hisapé, jihetu bínyi Okhom sém represent korise, édémpila Okhomor nam gourov korim émna bínyik loikho aru uddesyo dé okkoné ngoluk Okhomor nam ujolam odokké, ngoluk Okhom sok jikhini somosyaraji, édém bí prodhanmontri démna, manoniyo prodhanmontri démna, odokké ngoluk rashtrapoti dém ríksu émnamko ngoluk kinnadung. Édémpila ngok Dumsumi Konang YouTube channel sok ngo sémmopé takamém kumpalík bidung je jiman pare 1-2 toka, 5 toka, 100 toka, jiman pare appíngé, bínyim arthik bhabe sohaiko ilai, sé uporké binam scanner code so. Séko séko bínyim ayala, mébola, 1-2 tokako biyeji, appíngé bilayépé émna, raijolop sémmípé kumpalíkdung. Réngama nolu kindagai, sé Dumsumi Konang YouTube channel sé proman sohokare ngolu notun notun update ém bomal gídakkung, notun notun khobor ém bomal gídakkung, édémpila. Appíng kané takamém video sém like, comment, share, odokké anupé kané takamdém subscribe bilang émna ngok Dumsumi Konang YouTube channel sokké lupalíkdung.